ya ke lela gore o ska kry-a o right ka engele o pa alright ke direla re ska tla kry-a video mongwe e kry-a ene le ba bangwe gare gore e ba ka mokgomong ke a le dumediša ka moka ba gešo ke dumediša kgoši mantona borena mangaka borena baruti ba borena dikereke tša borena setšhaba sa borena ba ga Mothiba le ba ga Tefo re a ba dumediša mo magolo mangaka bašomi mmogo le rena ka moka re a letamiša ke kgopela ba batlileng phekolong ya meropa ba dule mo ba bang ba dule mo yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana Sanja kiriye tsela ya gore video ya gage kgone go capture le ba so ge re ka re ka kua morago o lokile ba ba binang ba le miri ke yona yang go tswa kemereng na mbina modiri wa mogala bo wa seela so kampane di buleng ga botse video ya kgorogo e bohlokwa kudu gobane a e tlo bogela ke mogala bo fela le ditlogolo di tlo e bogela video so o tshwanetse gore video ya gage e tswe ga botse ara yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana
Hare Kamala Bele Pona, Kamala Bele Pona. Kamala Bele Pona, Baba.
ke nyaka go thuša kuku šwena kuku walla kuku re ka ngwanaka ba khalabe ba re kuku ga lahlegela ke ngwana wa tseba ke duma kuku a nabe maoto mo ntate mampana ska ba mola setulong a ke gane o ba ba mokokotlo o ba re tlo mmotsa gore mokokotlo o tswa kae haye chiwanyana ya papa rithosa la liyona chiwanyana ya papa rithosa la liyona haye chiwanyana ya papa rithosa la liyona ya papa rithosa la liyona hemela fa mirupa yela fa itsusha badimo ba geshu ba re ngwana ka re go thuša kang ke re nna le golle ke gopela le thuše kuku ba re kuku re mo thuša kang ke re kuku o latlhegetše ke ngwana ba khalabe ba re kuku ga go botse nnete ga a latlhegela ke ngwana ge ke bina mfa ke bolela le bakhalabe meropa ye lla ke re go diragang ka kuku ba re kuku o na le bothata bokua ga ya tswang gona mokgekolo o sepela le stroke mara mokgekolo o belege selo mo go yena a ke gane stroke se gona maoto a gona bothata ba dihlabibi gona ba khalabe ba re tše ngwana ka re ya di bona ga se tša boloi o godile dihlabi di fihlile e gona ye hlabang kuku ka mehlale ka matšatši e mo dirang gore a nape mmele wa gage o palela kuku nna le wena re tlo bolela ditaba gore o kgona go fola gore ngwana gago a kgone go bua gae ngwana le monyakang badimo ge ke bina fa ke bolela le bakhalabe ba re le morakile ene ditaba di tseba ke mma aye ke a swa ke na bolela mantawe mbila tša badimo a kwana go tsewa makala moya o re ka lapeng la kuku a gona bophelo bana ga ba šome gabotse le bao ba šomang tše ba di šomelang ga ba nape ba di bona ka lebaka la bothata bo bo leng ka gare ga motse wa kuku kuku o latlhegetše ke ngwana wa go latlhegetšeng go tlile lentšu gore ngwana le monyakang motlatši re mmone Captain Park and then lena la dira papa go leboka magagesho ke nyaka batho ba go timela ba bantši ke nyaka go thuša kuku le balapa la kuku ke nyaka go thuša kuku a fole ka lebaka la gore kuku o gare ga bothata o latlhegetše ke ngwana ke motlatso ngwana wa llang a re ke lla ke le thoko ke palela ke go tla gae mabapi le meleko ye ke rakilweng ka yona ka gare ga lapa ge ke bina mo bakhalabe ba re ngwana wo gore a sepele botsiša kuku gore ge ngwana wa tsamaya o laetše mang kgoro ngwana o la ka gore ke a tsamaya e ke na le mosadi ya mosong gore ngwana ola wa ka o dile a tsamaya nna bere ka ntlo o be a tlile a be a letse a tlile a tlile motlatso napile ke moka o sa napile gore ke a sepela mma e re re bula lewatila ka morago ke khumana bo mma ba na le moratho wa ka wana ka motlatso gore nna ke a sepela ko mma ba re mo wena ba re seba o sepela mara o ka sepele botse ana ba ngwana ka ile le theleleng ka dime mo papa go ara yelele moya yelele mo yelele moya yelele mo
lekana hanyane le nna o mosoka mmala wa go apara sutu e ntsho o re go nna o re mokgekolo koko o na le bothata ene bothata ba mokgekolo go nyaka bana ba gagwe ba mo hlokomela motlatso o tsamaile a re o gona ge koko ga ka ema o tla mo hwetša le polelo pa o bonya go botšiša mabaka alright mo papa Malefu o ka no dula mo lapa ke tlo go bona setšhaba a re ga le tsebe monna o ga le busy kgopela se ke la tsapo yana nkere ba mošwašela bare ke batho gago ba le ba mmedikeng tse la fetsa ka bona a le mošwašela le mošitša morago ere ke bošego ke a le kgopela le se ke la tsena la mtistepane a kere e wa neng polelo a botse bona banna ba maphodisa ba mongwe ba batleng mo ba tlo bothuša ka le di kgopeletseng gore na tlo le thuša kere ke a le leboga aya matlaba ba di buba ka ba bomma aya matlaba ngwana wa ka o ile ka ye matlaba aya matlaba ba di buba ka ba bomma
koko ga a sei le baka ke le koko ga a rate ke batho koko o hloya ke batho koko bana ba gagwe ba sokola ba tswalela mebereko ga ba kgone go ka ba le tšwelopele koko ka bo yena o a baiwa koko ebile moagelwane se tša motshepišitše gore o tlo mo fotša ka stroke ene koko o thomile go golofala taba ya ngwana koko o elelang ka yena o re mo nyakana le ngwana gago badimo ba re ke go botse gore o bona bothata ba lena ga le tsamaela ya go nyaka ngwanong bothata ba lena badimo ba rometse lentso ka gare ga lapa ba re batla ba go botse gore ngwana o Captain Park la fitlha la dula la kwa lentso la no dula koko bana ba koko ba kae a ke nyaka go bolela lo tše ntši go ne tše dingwe a di bolelege ene ke tšhaba re di tle di tshwenye bana ba gago ba kae alright ka ge ba re ba tšhaba media e re ke fete koko ke ye go ba bangwe phekolo ya meropa e sona re tlo dira so go timelela ke motho ne a se papadi ba gešo koko a ke go lemoše ntongwe teng go timelela ke motho koko a se papadi koko maloba go timetse motho kua ga mothapo gona mo gausi mo ga molepo mo go emeletse setšhaba ba ka malapeng leo ba se emelele ba nyakana le ngwana bona mama bana ke maloba ka thuša batho bale ke gona maloba ba mpoditseng ba re motho ola re mo kry-ile ka madi mabe re mo kry-ile a tlhokofetse so go timelela ke motho koko ga re timeletse ke motho a gone gore ba tla ba re re tšhaba social media go nyaka social media ke yona sa tše re thuše go nyaka motho o lena le monyakang gobane ngwana ga go a timetseng a ka se dule a tshwenya lapa la gago le noši o ya go tshwenya ditlogolo a tshwenya ditlogolo kuku ka lebaka la goreng motho o na le tlo mo reelela ka bana ba bangwe ene se seng gape koko swanetseng o sebe lapa la gago le na le mathata a nyakang go lokišiwa o a ba le o hloka go alafiwa ka bo wena mmele wa gago tletše ka dipeine o hloka motho a ka go thušang go tloša dipeine tše mo mmeleng o ka se fole ka lebaka la gore o a balabala nto o e nyakang a o ekgwetse seo se nyakang kudukeng ke taba ya ngwana wa gago mokgekolo mme mmago o mmoditša re ngwana ka wa tsamaya mara ga o ile go tsamaya ga botse ka lebaka la gore ka nako nngwe rena re le batho ga re thietse batho ba bagolo ge ba bolela gore polelo ya bona e ya kae and then re no tsamaya bakgekolo ke batho ba go lala ba bontšhiwa ga gone se sengwe se sempe se se tlang ba tlo go botsa fela ba tlo go fa lentso ka seka jale ba mo file lentso ngwana ga go ba tšere koko ene gore re tle re monyaka re mo kry-e re tlo bereka a se taba nnyane koko motho o re ya monyaka santse a bue gae ge ile re o robetse le bone lerapo la gage gore ngwana rena o mo le tsebe gore ga a phaswa o phaswa kae onkwešiša koko o na le mathata koko a o ne mathata a mannyane o sa tlhetswe ka noga o rometswe ka noga ka gare ga lapa ba galwane ba ka go balwa le wena ba lwa le wena ka lelo tše di seng gona ba go bona o bajwa ba go tšeagole ka moloi ga o moloi koko o motho o a go betseng o mogolo wa kwang bohloko ba mehla le matšatši a falelang ko go robala ene ke tlo go botsa ntongwe koko ka mola lapeng la gago batho ba ba re ngwana moloi ke bona ba go šetseng morago gobane lebelela bana ba gago ga ba lokele ke seng ba tswaletse ntongwe le nngwe ka mola gare ga lapa la gago bana ba ba gola mengwaga ya tsamaya thaka tša bona di a nyala di aga malapa di a pele ba gago bana bona ba eme ka mono go nke le ge ba re wa loya wena o loile ke mang ka re šifa lebelela o thomile go sepela ka go khunaga o hloka thušo kgolo kudu koko o hloka thušo ya mathomo badimo ba gešo ba re ke botse koko gore go swanetše go tsamaiwa go ye go nyakiwa ngwana o a timetseng ngwana o la ka se dipuši mo gae o rakilwe ka dihlare
ene ba mmerekile gona sepela le ruri a se ka tloa sa tla ka gae ene ke mengwaga a tsamaile ene ba bang ba sa tlo sepela ba sa tlo lengala lapa le la gago o nyaka ngwana o ne le mang tata go ngwana o kae go diagetseng koko ka gare ga lenyalo la gago lenyalo la ka bomma batla ko ke nyalwang gona batla le motswala ke nyaka gona ko ke nyalong gona ya ba gore ke moka Yohana morwala a motliša ana mo sesia ke tse gore na o boletše mantsho ya selemo wa mokgekolo le mokgaledi wa lapa lena ana ba ele ba re nna be ke ile ka go buna mabele ba re mokgekolo o robile ka mo o thedimoile ka gore poleke ya ona e na le seretse o thedimoile o tla o mmunele mabele ko mašimong mabele a fela ka tšhimong a kwela ko mašimong ka tloa mo ka ya mmapela ka go buna mabele a o ka fetša ka ba ka go dira le malapa ka everything ke nako o tlo tsena bomma joana re biniwe nna ke tlile ka tloa ka motswala wa pape ngwana wa ka o pele o tlhokofetse mosadi ona ba re ke ngwana mamang a nyetswe ka sekgalana molatšhonerife a re pine mmae o tlo mo senyetša lapa ke senyetse ke bommalapa ko mmapela nna ke botloa mo ba latelelako e re ke ko gore wa e koko a swere mmage ka sekgopi koko o na le sekgopi for mamage ene gore dilo tša koko di loke o swanetse a tlogela dikgopi tše di leng gona gonne le koko o seemong sa gore o hloka gore mangelo ya gengwe a go batamela motho o mole mongwe a go diretseng phoso tšea phoso tša gage o di beele thoko di ka se go thuše koko nne go tsone ntho e nyakagang mo go wena ke gore wena o connecta mang le badimo ba geno gore ba kgone go go thuša o tswe ka gare ga seemo se ge ebe ko go botsa kere gone mokgalabe o apere setuentsho badimo ba re ke botsiše koko gore mokgalabe wa koko o kae gobane dilo tša koko go senyaka go thomile ka lona nyalo le la gage o a dumela gore letso e thomile lenyalong koko lenyalong ko mmapela ile bokele botsa kere ke tloile mo ba mputsa ba re mokgekolo o tšhinyile leoto nna ke tlo buna mabele ke na le yana ngwana ane o bua sa le tee ba bangwe ba ke šalile ke itopela kae ke sa mmone ena na tlatla sepela ka 2013 o tla tswa namba a sepetše ga se gore laeng ke nyakile ba reng ko kae ka ke tiba le megošana ya soweto ka ba ka go fitlha pretoria ba ntse ba ntšha ka mo di-train ba mpontšha ditoko ka go fela mara ba re ao ba mole a mpontšha ena ka pelele ka morago ka khumana le gore no wa ka ka mo dimošaretšiwao e ke tlo tswa nteba tša re o mmone kae ko phomona o rile a tswa mmerekong ko ipot a mmona a feta ka ena a mmona a feta ka le batho mo mmone ka ketšhumpha ka batho ba o rata o letša dilo tša o jaifa o tla tswa eme mo koloing a ya lebeletše batho ba bule koloi o na le anuela ke sa tsana taba le koloi ke nyaka taba ngwana ka fela ke dintšha tsana taba le tsone nyaka mo tla tswa ka fela ngwanaka ka re ngwana o la ka ke ena ke tse gore ga le tshwanetse ke je bobe ke ena be a tseba go tlhokomela mmae le o mongwe ke mme ngwanyana o ka ena ngwanyana tšho o na le badimo le ena o kae ayega mokopanega mapula o thaba badimo mapula ayega mokopana yepele batšaga ayega mokopanega tata ke bolela le mang ayega mokopanega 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 mokopana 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 Mokopan.
kukuku sa mathomo maela ke a kry yang a bagala Hielele ngwana gamalobe ngwana hielele ngwana gamalobe ngwana ke tle ke kgone go fa koko ditaba ka gana be ba re go na le mokgekolo wa llang o ile go gore banna nna ba re ke ya lona tsone ke nyaka thuso koko go tsena ke reka postong kwena ba re wa loya koko awi molato o sentšeng koko bano go bitša molomo taba e ya boloi e tswelela kae koko koko o bitšwa moloi bagalabe ba re thuša koko ka lebaka la gore koko o na le bothata ene bothata bo bogolo ba koko ke gore ka lapeng la mmane go na le mokgwa wa dilo tše di beilweng tša batho ba go seletša
Ora mmango go dula manko. Why la balele tshaba ke batho? Ba tshaba. O ka se ben go kopelele mo. La tare go dira mo magolo re bile o tlo tlobola tsika mo o tsale so o re go go bile
ntšhetše mbe gore a gone ka kua koloing o ka re motšhatše ka le ona ke bona o koko a iwa ka gare ga yona ba khalabe ba mpontšha ditaba ba re ngwana ka mokgekolo wo o na le bothata ene ke morapedi wa rapelang ka mehla le ka matšatši fela dithapelo tša gage ga go sa ne mo diang o no rapela a se arabiwe a rapela nako e telele le gona a se arabiwe koko wa bayo maoto ke ya matheka ke ya a go tshwenya maoto a thome dikgomo ke gana go tshwenya koko mošako wa gago
ga ke bina mo ke bolela le bagalabe ba mpotsa gore be go sene gore o ka ba le bophelo go bokaone ka lebaka la gore mathata a thomile ka gare ga lapa la geno taba thata ke ye lapa la mokgekolo mmago baloi ba bia dilo tša bona tša go seleka ka gare bana ba gago ga ba tlo lokela ke seno moya o re botsa ngwana gago o dikoloi tša gage di senyegang gore a leboga gore di a senyega go na le gore moleko o beilweng o pheatlilweng gore ngwana gago a tla feleletša a bolawa ke koloi go gana mokgekolo go tswa legorong la geno a gana ka lebaka lapeng la geno go na le phoofolo ye e sepelang ye e nyakang go hlaba e nyakang madi a motho ene ka madi mabe e tlo feleletša e topa o mongwe wa bana ba gago koko o hlaka mo e leng gore ga o sa nyaka ke motho ka lebaka la taba e ya boloi taba e ya boloi ga e thome ka ga gago ge ke nyaka mo ke bolela le bagalabe ba re e thomile ka lapeng la gago e thomile ka e taba e koko nena ke no tabela ke no etsa ke go ba re yale ba re tshoba ka gane koko gore o thusege ke gore o phuruluge re kgone o buela morago re ye go nyaka ka kua lapeng la geno gobane ge re ka re thusa lapa la gago re ya bapala mathata a ka lapeng la geno batho ba le ba hirišetšang gore ba dule ka kua lapeng la geno ba betha ke dilo bošego ba raka ke dilo lapa lela le ketima ke meriti bošego ande taba ya boloi ke gale ntse e le gona le bitswa ka taba e le sa kwešiše gore e tswa kae a go bose go bitswa molomo bana ba gago ga go bose go bona gore ba tsamaye ba ikopolelwe gore mma go bona o a loga bana ba ga ba sepela ba ya dingakeng a ba go kgwetse gare ga ditaola tša bona ba ba botse ba re mma go bona o wa tseba o a leloya na a ba ba botse ba ba bo ke ntho e nkeditšeng ka taba ke nyaka go tsora botabjang alright Kawele morena
a gone batho ba bangwe ba ka thusago mmago le na ntle le lena mmago le na o ne bothata bo tswa ka gago mmago le na o na le bothata ba motjari seriti sa lo monyane o mamago le mmago le na o na le bothata motho ba mohlabetse ka pheko ba lona mmago le na o na le bothata bo bogolo ba gore bokgekolo ba tsamaile dilo tšela di šetseng ka kua di nyakana le yena that's why a tlhoya ke batho that's why ga le ya diphekong le mokry-a ba re mmago lena ke yena a le senyetšang maphelo a lena lebaka ke gore taba ye e tswa kgole ga e tswe fa badimo ba mpontšha gore motho ba mohlabetse go tloga moragong ke ka mo ke reng ka lapeng la gabo a gone motho a ka dulang wa itse ba taba gore taba ye koko ile wa tlhabela amen Alright, mphe mo mma papa go le. Uri moya Uri moya Ya uri moya Ya uri Baba ile mbasi ya ditaba bana le makgekolo o mongwe go tsena kereke tsoko ga ke nyaka go senya dikereke maina kereke ga ile molato o ne le motho bothata ke bo bana beso mama go lena baloi ba mokgonni ene le nobelegwa taba ye e le gona ene le gola taba ye e le gona ene sa go nkwisa botlhoko ke gore e šetše e tlogile mo go mama e aparetše lena ka lebaka la gore nthoe ke sesepedi ya tsamaya ge le ka se emiše mo mama a leng gona e tlo ba ka gare ga dieta tša gage maoto a se boloi o fošwa ka dihlare go na le meleko ya matswa mo godimo ga mama go lena a swanetše gore a tswe a naya go ntšha ke mama ge ngaka e ka thoma ya berekiša legare fa utlogo bakgalabe ba bolela gore taba ye e dirilwe go tloga kgale mme wa modimo o tlo bola ke go tsena kereke a tšhentšha diaparo
a ba tšea gore ke badimo ke moya go se mong mathata a tseba ke bomma gore go berekile bang godimo ga gago wa e ba mahlabela ka lehlaka le be le neng taelo yeo e tswa kae gona mmereko gona beeleng bothata bo tswa ka gago lapa lela le ka se dule ke motho ntle le gore le ye go ntšha dilo tsela di lego ka fana gobane go na le ditholwane tše e leng gore di dula ka molagare ga lapa leno ande go mme wo a ka se be le bophelo ande o tlo di reka dijo ka gae di tlo fela ande le lena le tlo re le ka go bereka go tlono feleletša go pana ande lena bana ba mmage le ka se tlhokomele le tlo mongala ka moka ka 1 la se tlhole sa tla ka gae nako ya tsa malapa a lena di leemetše badimo ba ka se le tliše mo lefaseng go tla go sokola goba gore ba le tliše mo gore le tlaiše ke bona badimo a ba tlaiše baba a re eng nneteng ge re bolela ka badimo re bolela ka botatemogolo kuku wa rena ke bona ba re tlišitše go fa a go nore ba ka re tliša mo ba bua ba re tlaiša ae bothata bošaedi bo bile gona ene bo bile ga gabo koko ene koko gore a loke o tshwanetse re morole dilo tše ba morwešitše go tsona gobane dilo tše di a moimela dilo tše di mmolediša ka batho dilo tše di mo hloiša ka batho dilo tše di mo dira gore le motho o mobe pele ka batho ande gole ge ba re koko wa lona le se gore le lena gore a lela lona ka lebaka la gore boloibo go aparela le lena o koko ba feditše ka yena nka se re wa lona ke tla ba o molato fela ba mo šaeditše go tloga bosieng ba mo tšea ba mo roma ka gare ga malapa a batho ba berekiša seriti se sa ga bošaedi le yena ge o e kwa bolela taba go tlhabela re wa itseba yes go ba mmerekile ba go botša le batho ba rona leng o tlhabetše letlaka la bolong a ba go botše maaka ko ande wale tabakgološi a re porofiteng re fentaele a re porofiteng re fentaele gomme re phethentaelo re tswa ka gare ga dilo tše di sona malapa mantši gomme ba ka moo ba re ba loya ka lebaka la gore ba apešitšwe bana ba koko dilo tše ga di thome ka lena nto e leng gore gona lena se segolo le tshwanetseng le etsebe ke gore thušang mmago lena gobane tše ba bolelang mmago lena ka tsona šetše ba bolela lena šetše ba bolela lena dilo tša lena ga di loke e re ke le bontšhe gore ga di loke o gagago o nyetšwe ka lenyalo la go felelela alright ona re a o gagago o nyetšwe ka lenyalo la go felelela ore lena le boamo ke abuti še o nyetše abuti re di ba bana koko nako ya tsamaya matšatši ga a boele morago matšatši a ya pele tsamayang go reka pudi ya tshadi le tleng le yona koko o tle gae ke tle ke go phalale ke go tlhapiše ke go ntšhe ka gare ga ntho o leng ka gare ga yona ene ga o tlo go bereka ke nna go nyaka ke go nyakela mokgekolo wa mogolo mokgekolo wa go tseba ditaba wa ka go ntšhang ka gare ga mathata a e leng gore o ka gare ga ona a se papadi ntho o leng ka gare ga yona koko ke thata kudu koko ene ge e le gore nto be e ka kgona ke thapelo nke be e tlogile gale ene o sepetse ngaka tše ntšhi mmele wa gago o šetše o na le ditlhare mmele wa gago ke kgale o rapela a o thušela o ne nako ka o rapela o kgopela modimo ra go thuša go ntšheka ye ga re rapela
ga ke la moša bana ba kopo gore go bohlokwa ga ka kang go thakga mma go bona bana ba kopo badimo ba sola mama ka gore mama o feleleditše a tsena ngakeng tše e leng gore ga di mo direle dilo tše di-right and-e dilo tše di a eta godimo ga bothata bo mama a leng ka gare ga bona and-e o lekile fela ka lebaka la go se tsebe o feleleditše a fiwa setlhare se seng sa maleba jale koko wa ema dingaka di gona a se nna ngaka ke nnoši fela di lekoleng le seke la no tsena la tšea nto nngwe le tlo fetša bana badimo ba re ke go botša kopi o gare ga mathata ga o teketse ka bophedi ga o robale why o dula o balabala o nyaka eng e badimo ba geno ba sa go feng yona o ka gare ga ntlo mara ntlo ye ga ene boroko why o sa robale koko o sepetse ngaka tše kae mola ya bang wena koko tše mmalwa koko a go no dilo tša gago di tla loka taba kgološi go na le ngwana ga go lwa le yena a reng ke nyaka papa o kae koko ga ke nyake go ba ngaka ya go thuba malapa a batho ga ke nyake go ba ngaka ya go tsama e nyakolla malao a batho ba bagolo ga ke nyake go ba ngaka ya go tsama ke senyetša malapa a batho ke tlo ba wa lešaedi and-e ke tlo šupiwa ka monwana gore mara monno o tsamaya nyakolla malao a batho ba bagolo and-e ke tla ba wa lešaedi kudu motswadi taba ngwana ya gore ga borrage ke kae a e nyake badimo ga go le go le gona o phela taba gore papa o ngwano ke mang e tseba ko wena ta and-e ge ngwana a godile go ya ka gore motswadi ya mmotse gore papa ge ke mang o ya jwang go mma ke boikokobetso ke tlhompho e kakang ye o yang go yona ka yona go mamago gore ya go botse gore ga bo papa go ke kae taba ke gore go ka re o ya kua go mma gore ke nyaka ga botate wa kry-a tate le yena a sa tsebe tatage wena yena wa motsebe a ke gane monna wa gešo ke nyaka go mo fa maele and-e maele a bophelo ka moka a ke nyake go mo fa maele a go bua mo ke nyaka go mo fa maele a bophelo ka moka onka koko and-e ke nyaka gore le wena o lokologe nto e tswe mo go wena nna ge tate a ka tšhabela mme nka se tsoge ke nyakile gore tate ke mang sa mathomo thoba makala ka tsoga ke tlatswa wa šena mma ka ianega mola batho ba ntebelela ba ntshega ka moka ka ya ka khuna mapele ga mma ka re mma ke ya go leboga a ke leboge selo mo go wena ke leboga gore tate o tšhabile mme wa tsoga fulugu wa nkgodiša ka bogobe go fitlha le kgomo ge tate a tšhabile a se mmereko wa bana go nyakana le botate ge o nyaka ba ga bo papago eno ya mola solong o le re mo seolong sa go tswa ditšhošane o phasa o re banna ke a sokola tate o ntšhaile nna ga ke tsebe selo dilo di tseba ke yena le mma ba di montlogeleng latantate e ka se fele 3 months o tlo ba gorogile a le mo monna wa gešo o ne mahlatse o na le dimpho taba ya dilo tša gage gore di seke di a loka koko ke e teng ke bothata ba lesusu la bokgekolo mmagolena le ge o ka mmotsa re ga botataga ke kae a gone gore dilo tša gage di tlo loka di tlo sepela ga botse a hlape a kry-e mmereko
a berekele bana a phatsime be o mo botse a ge a be le dikgwebo ba bo papa ge ba modume tenebe gona ba theogang ba etla re aowa ke yona papa o ile kae ka re le kgonne ke ne 49 years wena o bone kae nako ngwe ga re lebogeng batswadi ene motswadi a gone motswadi wa ka ratang gore a tšhabele ke monna a gone motswadi wa ka ratang go godisa ngwana a na noši fela mama a ke re wa monyaka lokologo mmoja mara dilo tša gage a ke tshepe gore di tlo loka gobane ngwana ge mma ga se a nyalo medimo re lebeletše ya ga bomma ka lebaka la gore re godišitše ke mma tshwaro e ka no ba e sega botse ka gae mara fela a na rile ra leboga bomma gore na le bopapa gore na ba re tšhabetše na yeah ara mina re utlontsha o ka koloni wa re motswala a re o koloni wa ba re go ja fitha le mo ke shile le mo ke motogetse diaparo tsa ka le tja ke reke ka moka ka toga ka re ke a ke sa ga e gola e kana makini magorena o rile o nyaka tatagwe o mmoditse gore tatagwe ke mang wa ga mang go ke mang wa ga mang ke no ga thadi le ke go ba tshware o dula kae koloni kae koloni ya moya ki yewe ki a kae na ga koloi mama ka Transkei koloni ke le Thosa aowa koko wa tseba nna ke nyakang go fa thušo ene ke nyaka go fa thušo ye e tlo thušang wena ya boa ya thuša monna wa gešo o ile wa ya Transkei pang wa go lebelela o no ya strateng mama o tlogetše diaparo fao mama o laetše fao pele dula sebokeng papa go lebo kiri sebokeng sebokeng ya lo ga tla le mo re sa tutsa mare ya gabo thoseng koloni motswala ga re yo lo apara dilo tse di tele tsa go feta ko bona mo ga se di seu ka re wena ka rago ya ga e kola ena kana ba kiteng all right monna lesho papa wa go lahla wena mmago o thabetse papa go that's why o nyaka papa go that's why o lela gore papa ke mang seo ke se shupa sa gore papa go wa go nyaka papa go a rommo motho mo ronke mme ene ba mmoditse maaka ba nkwishisha gape ga o ratana le Lethosa go na gore wena o tekamišeditše go ya go ria Sethosa ge o le Lethosa o ratana le Mopedi go na gore o tekamišeditše go tšhentšha culture ya gago ya Mapedi so go na gore mama tabeng ya monno a e nyake badimo ke kwešiša gore tate mogolo then o go boditse gore ga gabo ke kae ke tlo ya Transkei nna mo bekeng tše pedi tše ditlang ge e le gore monno re nyaka go ya ga gabo papa re ka ya le yena ra go monyakela ga borraga a ka se mo kry-a rraga a na nnoši ka lebaka la gore wa phoso ke wena o tšhabile go apara kobo tše telele mara o kgonne go dula le monnoki gona ka mogare ga lapa ebile a ba a la šogofatšwa ka morwaso tsale monna la modimo o nyaka ngwana gage a o rong a butu a o rong ya gago e kwagala gabotse e tlie mama go ba mmoditše maaka mama go le yena a tšhaba go na re mama go le yena ba sa rate papa nka se tšhabele gore kua gabo monna ka ba re ke ya go apara kobo e kgolo gape kobo a ke re ke tšhaba marega gape mo go le batho ba bagolo le ra re nka tlogela lenyalo ka lebaka la go apara kobo aowa wa phoso mo ke mme mo wa phoso ke mme lenyalo mama le boima kudu
ke na le 10 years ke le ka gare ga lenyalo nna so a ke tshepe re nka tlogela lenyalo la ka lebaka la gore ba re ke a go apara kobo jalo gone le koko re nyaka go phekola re be le solution tharollo ya mathomo re tlhatswa lapa la mmago ra tlhapisa bana ba gago ra tlhapisa wena ra fetsa a go tlhapisa bana ba ra ba thekga ba ba gabotse ra tšea ngwana wa modimo a llang a nyakang papage ka ge papage le yena a monyaka ra tsamaya le yena ra boela morago Transkei ra mo gatlantšha le medimo wa gabo a boa gobane papa ga a go tlogela wa ikwešiša koko ande nto ngwe le swantse le tsebe koko ka gare ga lenyalo le na le diteko koko lenyalo le lengwe le na le diteko ge batho ba nyaka go ngadisa ba ka no go botsa maaka ba re kwa Transkei o dira so e ge ile ge ba bolela maaka wae monna wena ba a sa go botse gona mo o beng go dula gona monno ba go shotišang koko ye ba go swele gabotse go ra re wa phaswa ke koko wa phaswa ke koko wa phaswa ke koko bo magolo ka bontlong ya mo ya buang ra le gopela haye baba uthumile ngizobalata baba uthumile ngizobalanda baba ngizobalanda hauye sauthumile ngizobalanda
right. A ke dire so. Koko kwa Ntonya. Ha ke bolokolle. Mthiba. Go ba tlo no nyaka koloi. Ra tsamaya ra ya go nyaka ngwana wa teenaging a buti ya rena ke ska re ngwana. And then ra bona gore re phelela kae. Koko. Kwa go ala fa. La pala ga ke la gore Mthiba le dishireletsi. Wa bajo. Ka la peng la gage o a nyatso. Stroke se gona mo go yena. Modukulu go gona mo go yena. Ga roba le mo go yena. Motho ga gola o thoma go ba le bolwetse ba batho ba bagolo. And then ga botlakantsa le mogwadi palabalo tse di le mo go yena. Go no thoma go ba mathatana thatana. Dinoga tse ba mo romelang ka tsona. Ba nya go mmolaya o Koko. Jwale Koko ntwe a tshwanetseng a idire kgolo. A lebalele mma. Dilo tsa gagwe di tlo kgona go loka. Di tlo kgona go sepela ga botse. Koko re tekemišetša go go thuša. Re ka se di fela. Bana ba gago a ba hlapa ka tlhare tša mahlatse. Ba phuthe ka tlhare tša nnete tša meleko. Ba lwe le phoofolo ye ba galetšang gore dilo di loke. A kere manaba ke a mantši ba lwa le wena. Bontši le re bona motho wa godimo. Re no mmitša ka dika le ge go se go swanela. Jwale Koko tšea pelo ya gago goba moya gago o ise fase re katane re bone le rena re tla pallwa re lekile fela ga ke tshepe gore Modimo a ka re fa mmereko gore re pallwe. A ke ne le tshepo yeo. Sello sa gago ka go rialo Koko se kwagetse. Go na gore ge e bolla badimo be ba tseba re ka le lengwe la matšatši go tlo goroga mogalabu wa gešo taba tša gago di tla tšwa gore o kgone go tlhobala bana. A ke re Koko tše ka moka di tlo loka go tseba Modimo. Ene mo bophelong Koko o tshwanetse o tsebe gore le mmago ke motho wa nama. O be a ka kgona go lekiwa gore ya mo gongwe ge e le gore o diile diphoso a di ele bana ba gage. Jwale motho mo le mong Koko o tshwanetse a lebalelwe. Lebala tše di fetileng Koko re lebelletša go jwale re go nyakele ngwana ga go a bue gae o kgone go khutša le bana ba gago ba khutše. Ntate Mothiba ke a mo tshepa. O tlo šala go thuša ka tše dingwe. Ke tla nyaka ge re le ka ngwakwaneng o be gabotse. Ene moagelwane wa gago Koko a felang a go botša re o tlo go phoša ka stroke. O mmotse gore a sefoše. Mara a tlhokomela re ga a sefoša se se ke sa tšhentšha moyeng. O mmotse Koko a se ka go roga makgomola o ngwana. A o tlo roga ke bana Koko. A o tlo roga ke bana. Ene motho a se ka go latelela ka mantšu ka ga gago. Ene motho a se ka go botša gore matlakala gago a ka ga gago a se ka tšea ke moya ya ka ga gago. A o moya wena Koko. A re gape Koko le magagagwa kere o mone mongwe a leme gagaga kere. Ene re a tseba gore moya le ge re sa kwane o kgona go tšea jaaka kua o di tliše ka mo ke mo ba reng baagelwane ba swanetše ba kwane. Jwale ka gore motho ga a le moagelwane le mokgekolo o no re yena o wa lona. Jwale Koko tšeo di tlogele ke tša lefase re di kry-ile le rena re ya botsofeng re sa ya go bitswa baloi kua botsofeng. Ke tsela ke e teng o ka se e tshele. A ke re Koko tlogela tše ka moka tlogela dipelaelo Koko go le dilo tše bohlokwa tše santseng re di bereke tša bana ba gago ba be le tswelopele. Ngwana gago a bue ka gae o a re ngwaloya Koko a o ngwana a o tlo roga ke batho a o tlo roga ke bana. Koko tšeo di tlogele re go kwele tše ntšhi re tla di bolelela ka ngwakwaneng. Family le kwela kere ke a di kgatha mo ka ke sa nyaka di tšwela pele re tlo ba ra di senya. Ntate Mothiba ke kgopela gore ba go balele di-certificate tša gago. Koko ba na le moapešeng a khuthumaleng. Ba ke ba bagolo ke mahlako a matala re sa ba hloka kudu mo bophelong go tsane dilo tše dingwe re sa tlo di botšišang tše di tsebang ke bokoko. Re na le ngakala ka kgomo ka fa go tswa ka mola Magatle o tla balla Ntate Mothiba
goba ye nngwe ya melao metleletse ka thobela ke le dumediša batho ka moka thobela ke le dumediša batho ka moka ba letlileng kgorošong ya Mothiba le tlile go ba ditlhatse tša gore ka nnete Mothiba ke ngaka ebile e confirma gape ke ditikete gore ke tlo mmalela tšona sa mathomo se re tlo tša baroka code of conduct initial training ya re Mothiba Magahlela Abraham maitshwaro a ngaka ya nnete. Number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Ka mga la tseba gore Mothiba a nwe jwala. Ya bobedi, ngaka must always show and give respect regardless of age. Ka mga la tseba gore Mothiba tlhompho o na le yona. Ya boraro, ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Number 4, ngaka must never speak ill of any other belief and must be very well spoken at all the time. Number 5, ngaka must always refrain himself from fighting. Number 6, ngaka must be the one who condones peace and harmony in the community. Number 7, ngaka must be truthful at all the time. Number 8, ngaka must always live at home. Number 9, ngaka must avoid being the cause of conflict between the families. Number 10, ngaka should never utter vulgar words. Number 11, ngaka must always respect patients' privacy. Number 12, ngaka must never share any information discussed in the consultation room. Number 13, ngaka must never listen to hearsay or rumors. Number 14, ngaka must always respect himself. Baroka, certificate of recognition, excellence, superior performance and accomplishment. We proud to confirm upon Mothiba Magahlela Abraham, ID, admission day 26 May 2024, I graduated on 9th October 2024. Yeah, currently tseba batho ka moka gore motho ga ile ngaka o sentse a register go ntse a register go ntse re ke ngaka